Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 9, a neu 14 pan 15 ciang. Tua khit ciangin John nungzuite ama kiangah va pai uh a, "Kote le Pharisee-te in an ka tang zelzel uh hi. Bang hangin nangma nungzuite in an tang lo uh ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Mopawi simte in mopa tawh a omkhop laitakun thumin tau thei ding uh ahi hiam? Thumin tau lo ding uh hi. Amaute kiang panin mopa a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua ciangin amaute in an a tang ding uh hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. A zahtakhuai thuzui u le nau a kuamah peuh. Mate lian 9, a neu 14 le 15 lungngai khawm ding nong zawn nuam ing. Mate lian 9, a neu 14 le 15 sungah Topa Jesu thu bangteng za i hi hiam cih leh antanna thu za hi hang. Topa Jesu le a nungzuite in an ne tui dawn an tang lo. Om a muh ciangin ah midangte in ah bangci danin ah dotna na nei uh hiam cih leh, ko Pharisee-te hi ta leh, tuiphumpa Johan i nungzuite hi ta leh, an tang om in ah no a bang hangin ah an tang lo, nek le dawn kitang lo, tang lo a om kei na hi uh hiam ci-in ah a dot ciangin ah Topa Jesu in, mopa om laitakin kuaman dakap a om ding hiam? Amah a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua ciangin ah ka nungzuite in ah an tang, sa tang, nek le dawn tangin om ding uh hi ci-in ah na vaikhak hi. Hih munah i gen nop bulpi in bang hiam cih leh, hih khua hun sung ah a thupi mahmah ahi pumpi kidekna, antanna, satanna, nek le dawn kidek a tanga i omna thu thupina gen nuam hang. Tua leh hih an nek tui dawn kidawm a i tanna pen a leitung thu mahmah in ci leng zong pen a hoih mahmah thu khat ahi hi. A dam lote, a thau lote, natna tuamtuam hanga pawlkhatte in ah an tang uh in ah, an nek tui dawn tang uh in ah damna zong ngah uh hi. Tua pen leitung vai hi. Hih zah tuni gen nopna pen kha thu vai hi zaw hi. Lai Siangtho sungah Pasian a um mite in ah an a na tan uh ciangin ah, an nek tui dawn a na tan uh ciangin ah bang deihna, bang ngimna na nei uh hiam cih leh, hih an tanna, nek tui dawn tanna hangin ah ei le ei kiniamkhiat ding, Pasian thu ngaihsun ding, thu ngetna lam khan ding, Pasian tungah kinga ding, Pasian muang ding, Pasian tawh kinai semsem ding, ama hong thuhilhnate zui ding cih ngimna na nei uh hi. Tua hi ciangin ah an nek tui dawnte tangin ah a om laitak un ah a diakdiakin i thate hong bei ding a, tua i hatna i thate a bei ciang ei le kimuangnate tawh kinga lo zong in ah Pasian i hong panpihna, hong ompihna, ama i thahatnate tawh kimuang in ah ama kiangah kisik kik a i zot nadinga an tanna, nek le dawn tannate, thungetnate a kizang na hi hi. A hoih mahmah gamtat khat na hi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu hun hi ta leh, Isaiah, kamsangpa Isaiah hun hi ta leh, hih an tanna le nek le dawn tanga Pasian thulungngaihna pen na zangkhial kha mawk uh hi. Zangkhial cih ciangin ah an nek tui dawn tang mah uh hi, pumpi kidek mah uh hi, thu ngen mah uh hi. Ahi zongin ah a gamtat luhekte uh pen Pasian gimnam lo hi. Pasian gimnam lo cih ciang an tang kei, nek tui dawn tang kei, thu ngen kei, hi zongin ah mi tungah gamtat hoih gamtat pha na nei tuan lo, mite na simmawh a nasemte uh na bawlsia veve uh, tua ni mah a zong pen summet na bawl veve uh, tua ni mah a zong pen kitawng a thungen tata, an tang tata, na kitawng, na kisel, na kimu lai ciangin ah hih bang an tanna Pasian deih ding sa na hiam ci-in ah Isaiah zong na gen hi. Hi mawk hi tua dan hi. Bang ci leh a ngimna bulpi tawh kilehbulh ta. No hih dan a an tangin om kei in ah thu ngen in Pasian na nget uh hong dawng lo na cih mawk uh pen, no an tan dan pen Pasian lungkim an tan dan sa mawk na hiam? An tang na cih uh ciangin ah a thupi mahmah hi, hehpihnate na nei ding uh, mite mawhnate na maisak ding uh, mite hakkolte na sutkhiatsak ding uh, a kinenniam mite na khahkhiat ding uh, hihte Pasian in lunggulh hi zaw hi lo hiam ci-in ah nasiatakin ah Isaiah zong na gen hi. Topa Jesu in zong hih bangin ah Lai Siangtho thak sung a kineihkhem, an tang kineihkhem, thungen kineihkhemte pen nasiatakin ah thu na hilh hi. Bang hang hiam cih leh hih i antanna, nek le dawn tanna, i thungetna tungtawnin ah ei pen Pasian tawh kinai semsem dingte, Pasian tawh kinaina pen bangci lahkhiat ding hiam cih i muhpawi kampau, i sep i bawlnate tawh, mite tawh itna lak zo ding, mite tawh hehpihna nei ding, mite thanemnate ngaidam ding, mite tawh mawhnate phelkhia ding cih ngimna bulpi a na om ahi hi. Tua bangin ah gamta in ah an nek tui dawn kidawm in ah thungen takpi in ah pen i thungetna pen Pasian in hong sang ding hi. Tua hi ciangin ah khat veivei hih zahta thungen a, i thungetna bang hangin Pasian hong sang lo hiam cih i ngaihsut hun a om ciangin i phawk kik kiau dingin ah an tang mah ve hang aw, nek le dawn kitang mah ve hang aw, thu la ngen mah ve hang aw, a hiang bang khat kisam kha ka hiam? Hih bangin ah an nek tui dawn kidawm in ah thu ka nget hang a langkhat ah mi le a dangte tungah itna le hehpihnate nei zo lo kha maw? Antang ni mah mi tawh kitawng kha maw? Antang ni mah zuau thu gen kha maw? Kitot kiselna nei kha maw? Ci kisit kik in ah tua i thungetna le i antanna le i sep i bawlnate kituak in hi teh pen Pasian lunggulh antanna le thungetna hong hi ding a, i thungette zong Pasian in hong sang ding a, i nuntak zia sungah i lunggulh mite i ngetsaknate te ei mahmah ding i thungetnate pen Pasian mai-ah a namtui suak in ah thupha ngah takpi ding hi hang. A telsiam ding biakpa Pasian mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam ing Topa aw nong itna, kei bang lel a kicing nong pia. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Keimah Sia William in ah culture thulupi nuai-ah Zomi nam ni hong piankhiatna cih thu kikup in ah kong tel leuleu hi. Thubulphuh dingin ah Job a lian 8 a neu 8, khangluite thu kantel inla, pute pate tuahsa thute ngaihsun in cih ahi hi. Tua ahih manin Zomi nam ni tawh kisai in ah gamkek Mangkangte in ah Zomite tenna pen 1892 kumin hong la uh a, 1896 kumin Zogam ki-ukna thukham tawh Kawlgam kumpi khut nuai-ah koih in ah hong uk uh hi. Tua hun a kipanin ah Zogam Chin Wih Tita Tai ci-in ah hong piangkhia ahi hi. 1948 January ni 4 ni-in ah Kawlgam in suahtakna hong ngah tak ciangin 1947 kuma ki-ukzia thukham bulpi a paih ngana Chin Wih Tita Tai khenpi poma 196, 197, 198 bangin ah Chin Yiya Kawngsi, Chin Yiya Thana le Chin Yiya Wunci ci-in ah hong piangkhia leuleu hi. Zomite sungah gamkek paizia lui le hausa ukpi ki-ukzia tawh nencip gakcip ki-uknate pen deihlohna hong hat semsem in ah Chin Yiya Thana in ah 1948 kum January 22 ni-in ah Wunci kipawlna ah Zogam thukan commission kipawl nading pulakkhia in ah 1948 kum February ni 5 ni-in kipawlna bawlkhia thei uh hi. Tua kipawlna ah U Vuam Tu Mawng, Situ U Tei Mawng, ATM le U Su Win, Amyotha Panya Yi Wun Hawng cihte kihel uh hi. Commission in ah 1948 kum February ni 12 ni pan 1948 kum February 23 ni dong thu kantelin 1948 kum September kha 22 ni tak ciangin ah bureaucracy ki-ukna phiat siangin ah hunlap democracy paizia zat ding le hausa ukpi tawh ki-ukzia pen beisakin a nat luat loh nangin ah pension huhna panpihna pawlkhat hawmin ah a piakhuaina thu pulakkhiatna na nei uh hi, ute naute aw. Hih hun sungin ah 1948 kum February 20 ni-in Falam khuapi ah Zogam palaipite kihelin ah a kibawl mipi kimuhkhopna Zogam Chin Wih Tita Tai ah democracy tawh ki-ukna paizia kizangin gamkekte paizia luite suphiat in ah mipi deihna tawh kipsakin khensatna kinei hi. Democracy dan tawh Zogam Council, Chin Yiya Kawngsi in ah kum khat dektak ki-ukzia ding thukhamte hanciam takin ah bawl uh hi. 1948 kum Zogam Chin Wih Tita Tai upadi le 1948 kum Zogam upadi, upadi tawh kisai 1948 kum October kha ni 10 ni a kibawl Taipyuh Pyithu Hluttaw Parliament khawmpi in ah et upadi dingin kipsak in ah khensat uh hi. Hih et upadi bangin ah 1896 kum Zogam et upadi pen suphiat siang hi. Tua hi a Zomite in ah gamkek paizia pen a hunhunin thuakin dozo nangzo ahih manin Zomi Nam Ni cih ciangtanhuai thu nasiatakin kikum leuleu hi. Zomi Nam Ni cih ciangtan in ah kipsak nadingin ah a khatna ah 1918 kum February 20 ni-a Mimyo khuapi ah Zomi nam pilsinna lapsanna kipawlna bawlna, a nihna ah 1940 kum February 20 ni-in ah Kanpetlet khuapi ah U Vuam Tu Mawng makaihna Zogam thukituak kipawlna tawh mipi 3000 bang kihelin Daba pawi bawlna, a thumna, 1948 kum February ni 20 ni-in Falam khuapi ah Zogam makaite le mipi 5000 bang a kihel mipi kimuhkhoppi bawlna cihte tungtawnin ah 1950 kum October kha ni 9 ni-in Zogam Council in ah February ni 20 ni pen Zomi Nam Ni ci-in khensatin ciangtan khia uh hi. A khatveina Zomi Nam Ni pen 1950 kum February ni 20 ni-in ah Mindat khuapi ah kibawl in ah Vuancichoh U Nu le Pyine Vuancite in ah laipite puakciat uh hi, ute naute. 1966 kum February ni 19 ni-in Mindat Party Unit Hall ah Taikhuai Thum Siyongyi Mu U Min Teng in ah Zomi Nam Ni pen Zogam Ni dingin khel ding nasiatakin makaih a, 1966 kum February 20 ni-in ah Zogam Ni ci-in ah laih ding khensatsak hi. Tua khensatna zui-in Zogam Makai Kipawlna zum pan 1966 kum July ni 20 cih tawh Tawlanyi Kawngsi makaipi zum ah pulak khia uh hi. Tawlanyi kumpi in ah 1964 February ni 12 ni-a Mandalay khuapi ah kibawl a 17 veina Pyidaungsu Hnit pawipi ah minam tuamtuamte in nomau ii it kam, lai, ngeina, biakna le kepcin huai ngeina paiziate a tuamin vaihawm theihna om hi cih thu mipite theih in ah hong tangko khia uh hi. Tua ahih manin khamtung mi, mualtung mi kipumkhatna masuan in ah Tawlanyi Kawngsi makaipi zum panin ah 1966 kum November kha 25 ni-in ah, 25 ni cih tawh tu laitaka i lawhsa mah bangin ah Zo Minam Ni cih min mah tawh koihsuak huai thu thuhkikna dawnkikna na nei uh hi, ute naute aw. Tawlanyi Kawngsi i dawnkikna pen Zogam Makai Kipawlna zum in ah 1967 kum January ni 3 ni bangin ah Zogam a om mun khempeuh Namahkha Taimu, Adwin Wungyi, Pianchei Thana Zangkong ah huih lak a tangko khiat ding le Taden sate ah tangko khiat dingin ah a thumna hangin hawmkhia in puak hi. 1974 kum kilamdan a bulpi upadi pen 1974 kum January ni 3 ni-in ah kipsakna kibawl a, tua upadi pohmah thum a paihkhuai khahkhuaina bangin ah Chin Huih Titah Tai pen Chin Pyine Zogam ci-in ah khelin a kilo ahihna January ni 3 ni-in ah bawl ding ahi hi. Tangthu maan a thei tel lo mi pawlkhat in ah February ni 20 ni pen Zogam Ni ci-in ah khialtakin a lawhna pen kilawm vetvet lo hi, ute naute. Nam ni le gam ni i khiatna le a mu laigil pen zong sathau le tui bangin ah kilamdang in ah kibang lo hi. Tuhun ciangin Zomi namte, Zomite in ah Zomi Nam Ni pen thupi ngaihsut in ah angtang takin ah a kibawl ahi hi. Mailam hunah zong Zomite in kipumkhat le kithutuak takin suahtakna pen manpha a sakna tawh ciaptehna in ah February ni 20 ni simin ah Zomi Nam Ni pen nasiatak le nopci takin a kizomin i bawl ciat ding ahi hi. Tua ahih manin Zomi Nam Ni pen koi mun koi munah i om zongin ah a kuama khempeuh in angtang tak le thupi ngaihsun in ah thupi bawlin pi bawlin ah i bawl kim ciat dingin ah khat le khat a kihanthawn hi. Tua kong gente pen Zomi Nam Ni hong piankhiatna hi a, Suangsuang magazine panin ah ka lak ahi hi. Ka lungdam. Hai bang i ngak Zomi Nam Ni tuang hong tung ta cin le tawite aw. Zai la aw in nunnuam ve ni. Hai bang i ngak Zomi Nam Ni Nupate zing vaihawmna, sin lungua khawm minam ni. Tuang hong tung, tuang hong tung ta e. Lia le tang aw, i kimna maw, cin le ka tuai, tun le ka zua, zaila aw, i lam bang pak ni e. Tuanpu pate zing vaihawmna, sin lungua khawm minam ni. Tuang hong tung, tuang hong tung ta e. Lia le tang aw, i kimna maw, cin le ka tuai, tun le ka zua, zaila aw, i lam bang pak ni e. Zomi nam ni, lam bang pak ni, singta von tawi tawh tan bang kim ni. Gualzawhna ni, pumkhat suah ni, minam bupi lungdamna ni. Hong pai ve un, lia le tang aw, Zo von tawi lia pal tang pal note. I angtan ni, i tungsun ni hi. I angtan ni, i tungsun ni hi. I angtan ni, i tungsun ni hi. Nunnuam maitai tang lungdam kipak in lawp in lam ve ni. RVA a ngai u le naute, Reverend Father Paulinus Muan Lian i gelh ahi Pasian i hong itna cih thu keimah Martha Hau Dim in hong hawmsawn ning. Pasian i hong itna. Khatna. Pasian i mawhna dan hong piak ding thu sang, Pasian i hong itna thute mite tungah hitaleh na tate tungah hilh masa in. Nihna. Hell thu sang vangam thu hilh zaw in. Thumna. Lau nading thu sang nopna ngah nading thu hilh in. Lina. Lai Siangtho sim ding i sawl bangin tua Lai Siangtho tawh a kituak a, a nuntakpih ding thupi hi cih zong hilh lai in. Ngana. Pasian i upna hangin leitungah i deihna khempeuh kingah thei hi cih thu bek hilh loin, Pasian min hangin leitungah gentheihna, lungkhamna, damlohna, zawngna, buainate zong kithuak thei hi cih zong hilh in. Gukna. Lungnopna hun ciang bek hi loin, lungkham hun ciang zong Pasian kiangah a zuan theite a suak zawh nading thu hilh in. Sagihna. Pasian in kei bek hong it, hong ngai hi. Ko innkuan a ding hoih pha deuh hi, cih lungsim a neih ding sangun, Pasian pen mi khempeuh hong it pa hi cih hilh zaw ding. Pasian in mite tungah deidanna lungsim nei lo hi cih thu zong hilh ding kisam hi. Giatna. Mite tungah lungkhamsak thu a tangko ding hi lo a, Pasian i lungdamna thu tangko dingte i hi hi, cih thu hilh den in. Hih thu a za a ngai mimal khat ciat tungah Pasian hong itna thu a tel semsem ding le midangte tungah a hawmkhia zo dingin Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.